Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arab do ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Dieter Government Model College along non-teaching staff post 3rd grade lapen 4th grade advertisement ke klangpot STH quota sitami STH atuma phan amen avidera jok Dieter local atum ningkang samsi chepeklang ponringti Pini ni phai inkoira si prayer chiklo ningkan surihinira inkora plerni lakha inkora trok dua barguri MSc constituency under Dieter Government Model College along non-teaching staff 4th grade lapen 3rd grade advertisement post ke klangapot STH quota sitami STH atuma phan amen avidet penajok Dieter local atumpen ningkang samsi chepeklang ponringti Karbi Anglong 1952 aningkan pen pining anki 72 years an playing etlo Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Pon Lapen Karbi Anglong ke STH Pusi Hok Pon lo Lapen Pinang an a department along ke 4th grade Lapen 3rd grade service ke STH Atumsi Long Lap nang Chepod lo Sitami non ke department tinta 4th grade Lapen 3rd grade a service santa ke Chia So Atumsi Long Lap lo Sitami lake Karbi Anglong a an wanapot Karbi Atumsi Long Vek nang ji arondu thekti Lason Thak-Thaksi Ladakh Dieter Government Model College alongta non-teaching staff 3rd grade lapen 4th grade advertisement apos kiklang apot STH atum amen amatsi avidet laki OBC SDP atumsi kiklang kido lasi Bokajan LAC Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin Higher Authority Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Puliram Ronghang Lapen Local MSc Anparta Education EM Richard Tokbi Karbi Anglong Social Organization KSA atum penchenglok labangso Dieter Government Model College along 3rd grade lapen 4th grade advertisement post ke klangapot STH amen avidetapot initiative nang endun rinti thapusi Dieter local atumpen chuning ripon rinti lasi labang sopot ke cancel vek nang chipusi Dieter local atumpen pachini pontu Dua Burgri pen Edverson Crew report Karbi Anglong News Channel Ngapan akiru pilo nilitum ke phat teng melang litum nang pali thega pot lasi nilitum herang ke amai ke phalam thilai henlo kidam tanga poradak Dieter Government Model College along Rengavar side anghoi ka paklang 3rd grade lapen 4th grade laso long litum ningang samse puthak si pini lamthi je paklang ponji laso puthak kedam tang pors tame nilitum chisong pon lo je 3rd grade lapen 4th grade Dieter Government Model College along STH aphan kota avideta pot lake chokche lapen reschedule nai punilitum Council Authority atum han ka chuning ri pado ponlo nilitum ka chuning ri pado det pen afi sitame thangnar sitame Council atum ahin pen initiative ken pon mate RD nang NP avideta sansi sithek ponlo lasi puthot pini phong thom a phong sitame nilitum laso puthak si lamthi che paklang ponlo lasi ahok pela lamthi la hello ladak 3rd grade lapen 4th grade along okay hala ST plane aphanta reservation do lapen OBC aphanta reservation do tangte kupi pot si STH aphan ke la reservation kota pavedalo athi non amar ladak Karbi akhai mate STH abangke inuet si ladak teaching staff long theklong ladak non amar lo thanun bom lapen non teaching staff long abangke STH pu bangke inut ta belang tate kupi pot si la STH kota bang pawi pondelo la sinili tu abangke ningipung chipaklang lo prabjin pe la bangke reschedule nai kali lipute la 6 schedule arlo si la so college ta dolo apot si la STH kota bangke bivek nai la helon litum ladak ese local hin pen kado ka ve litum la kethi giding la pen hamphanga song do an pen ladak local hin pen lamthi ka chapaklang la hello la pen la so long Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum stame RD na NP ni bisi chuniri paklang polo anparta la dalitum Bokajan along ilitum ching hon MLA lo ake hai Dr. Numal Momin Assam Legislative Assembly Deputy Speaker alang stame la so puthak RD and pon po busi nilitum ning ke pon lo athi non amal ladak teaching staff long stame STH abang ke inuwer lang non teaching along bangke STH inutawe ande kopi pot si la 4th grade la pen 3rd grade along le STH kota pabe del lo la so puthak abange chokche la pen nitum ningduk lo la pen jongsi la so puthak higher authority da RD and bulletin litum bangke la so interview bange nitum local hen pen boycott dun vegji pu bangsi lamthi je baklang pon alo la sinli tum hen pen lansi Karbi Anglong Sankurarat la pen Council Authority do mata chuningri la pen nitum lam thi je bak ningduk alam thi je baklang pon alo kardom Dong Bukak Digital News Forum ahin pen ame kache charche det basa piteron pia phan kerap ke pachirta Dong Bukak Digital News Forum
Amai Phu Ren Sing Kiling Kong Chunbang Sonjoy Terang Lapen Finance Secretary Jer Song Tok Di Atum Chepater PC Inut Ameka Chichar Cheret Abang Phiaphan Kang Hon Kang Jin So Pathesi Kirap Kipajerda Lapen Komadne Abang Phu Bang Phi Jongsi Munidaphan Kang Hon Kang Jin So Do Pulote Labang So 9864783152 Anambaralong Nang Humri Tame Pusi Kachuningri Alam The Chipeklang Dong Mukakpen Nang Kilobirta Karbi Anglong News Channel Majolong Setame Hedi Isia Ining ke Hangke do neta Doktor Maningtung neta teacher Maningtung neta Lapuson engineer Maningtung sita School dun de lipulodang te lahai amang an bang ke lage mang ke joy se cheplang det to se lahen lo se ele tum jin so dun nang at least la ke do hem sita menang li tum theglong lo alang li tum chutun cho dang pen cheng lo ke do thai ka do ka vyan ta theglong lo ke dam tanga video long tani li paklang iglo la solam the putak sita alang li tum pan non pon ta hem soi hum Baki pije pana thanga ka chisiga vela pen thang akirapta vela se bihek koi ka chuning rigela lo nangli tum ruling party tum mate ke the ke ding man peng ke do tum sitami jata son le son surya kam le nangli tum rathek the pusita hem soi hum bak nangli tum pithek posonte nili tum mahin pen sitami ningkang sama bang ke the pikang jangji athalang le tum bihek koi ka sung ke line lo non ningkreng ningthia non barikha ke pare lo sita barikha hut sita me pinan alam itu mak ke duk bang dolo arve jang lo pote arve sapo arlo bang champlak po sita la puson se alang litum papar bom lo se bihek ko alang litum ke sung ke thenai ke lain lo hem soi hum bak le pi pon bak an ta alang litum ning sam pigi puse alang litum hin pen sita me na ke thandun lo se ning thelo nang litum rap equal pen p equal pen pajir equal puse nili tu mahin pen sita me ning the par Birla long kutike thomatangka pen ki kim kirang Norton Forestation CEM arideng pen kang pupon Pini Prenipa Inkoirai Siarni di Purong Sopi Keparlo Birla Taralang So Kidamatowar Kok Thomadung SOPD Scheme 2021 Lapen 2022 Aning Kana Parman Sika Kutike Thomra Lakreke Thom Atangka Pen Kikim Kirang Divisional Office Norton Forestation Asai Hem Kimi Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Kang Pupo Labangso Sai Hem Kimi Kang Puahut CEM Ronghang Kaning Jepona Tenke Forest Asai Ki Mate Department Aphan Kang Hon Kapathe Joinisi Sai Hem Kimi Mesen Do Etlo Bonta Ajhak Asai Phu Ake Hoyetum Amithanga Sai Kachiklem Kidam Kichokche Theklong Lasi Halahai Asai Phu Lapen Ake Hoy Atumaphan Pangthek Pon Bom Lupusi Ning Jepon Pini Bangso Sai Hem Kimi Kang Puponalong MP Amar Singh Tiso MLA Bidya Singh Ingleng MLA Dor Singh Ronghang Lumbajong Local MSC Joni Timung Anparta Forest Asai Kamalong Ongdung Asai Phu Kehoy Atum Chetongdun News Report Karbi Anglong News Channel Council Pen 2023-24 Pen si SOPD Tangka Pen Sine Ponlo Ladak Kedam tang hot hempre ka joine pen da jaka sam movement hot da laso Northern Forestation Asai Hem amasi me kai choklo lasi Nilimatha si Karbi Autonomous Council pen 2023-24 SOPD pen sine ponlo Akimia building aprang Assam type building non bibang Akimia building si pilo pini officially si inauguration ponlo lasi akapre ka sayang deng kali laso in building inauguration sayang deng si Pinia Bangke next a meeting doji mines and mineral Karbi Autonomous Council a jurisdiction an kon si mines and mineral mane hormudo ma la soput hak Guwahati pendawang Delhi pendawang la so tum benon itum isi da conference long is a presentation pen check lo akapre sayang deng dola danong ke barji pansil tum jisiklo la si Karbi Anglong ke Forest Department ke Asai Hem abang ke do etlo nona Asai Hem ka cheklem kle tum do olang lasi not bahania Forest officer pen chenglok ranger pen chenglok action da and mom lo sita
lang tu man ka pachiklem nang ya sayang deng ko du ulan asi lai budak ta men tu chingwai exercise ka pichun je phan si klem pon mom la pangrum pet pen ke aprang ke 60 lakhs hai la si review meeting review revise estimate kuri lo la pen ke ko antong kele thune la bang ne tar ju thela aprang 60 lakh la sobang pen ko dak furniture pen chenglok la pen ke da kapre ko conference room la hai pen ne bite pen chenglok for ceiling pen chenglok la hai ke at pondo la si la so revise estimate bang andong ke tune la bang ta ang than tek tek Pinia berta ke lapu ansi kang ton pon iklo do me thak me